Hey, ¿cómo están? ¿Cómo se sienten mis queridos amigos suscriptores de este canal? Sean bienvenidos una vez más a un nuevo video para este canal, mi gente, su canal. Mi gente, como dice el título de este video, en esta oportunidad les voy a compartir una excelente página para que ustedes puedan obtener su efecto de sonido totalmente gratis. Estos efectos de sonido le van a ser bien útil a la hora de ustedes editar su video. Estos efectos de sonido son creados con inteligencia artificial, o sea que no vamos a tener ningún problema a la hora de descargarlo. Vamos a descargar totalmente gratis. Lo sospeché desde un principio. También allí en esa página que les voy a compartir, podemos crear nuestro propio efecto de sonido. Sin más que abundar, voy a ir rápidamente a la página. Pero me gustaría que si tú que estás mirando este video, todavía tú no estás suscrito al canal, suscríbete y activa esa campana de notificación para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. Vamos allá. La página la voy a estar dejando también aquí en la descripción del video. Es para ponérsela fácil. Vamos allá. Estamos aquí dentro de la página. Eh, Aquí tenemos un apartado de efectos de sonido de Jeep. Tenemos efectos de sonido de Oh No, efectos de sonido de jadeo, efectos de sonido de gruñido de estómago, efectos de sonido de tos, estornudo. Aquí podemos explorar más categorías. Y como les decía anteriormente, aquí en este botón podemos crear nuestro propio sonido. Pero vamos a mostrarles lo que están aquí dentro de la página. Vamos a ir probándolo. Por ejemplo, me voy a ir aquí en el apartado de estornudo. Aquí. Vamos a probar estos efectos de sonido. Me llegaron. Vamos a probar este otro. Están bien duros estos efectos de sonido. Vamos a probar este otro. ¡Diablos, señorita! Vamos a probar otro apartado. Vamos a probar otro apartado. Vamos a buscar aquí. Vamos a explorar más categorías. Vamos a ver. Vamos aquí, efecto de sonido de disparo. Vamos a probar esto. Vamos a probar este otro. Eso sí es de gángsters. De gángsters. Esta página está buenísima, mi gente. Así que si no editas tu video como todo un crack, es porque tú no quieres. Vamos a explorar otra categoría. Eh, Vamos a ver. Vamos a probar aquí los sonidos de pedo. Aquí.
Lo siento, perdón, perdón. ¿Acaso quieres explotar? Estos efectos de sonido de pedo aquí son buenos para esa gente que le gustan estar haciendo meme y vaina. De esa gente que le gustan bregar con TikTok. Estos efectos de sonido le puede ir bastante cool a esa gente. Entonces, ¿cómo descargamos cualquier efecto de sonido de esto? Fácil, mi gente. Si ustedes pueden observar, aquí tenemos una flechita apuntando hacia abajo. Simplemente le damos ahí y fácil y rápido ya nuestro efecto de sonido ha sido descargado. Ya simplemente, por ejemplo, me voy aquí a mi gestor de archivo, me voy a descarga. Si ustedes pueden observar, aquí tengo mi efecto de sonido. Sí, que no hay excusa para que no edite tu video como todo un profesional. Por ejemplo, supongamos que no nos gustan ninguno de esos efectos de sonido que hay ahí. Pues simplemente aquí en el buscador podemos escribir el sonido de nuestro agrado. También podemos crear nuestro sonido. Vamos a crear nuestro propio sonido aquí. Esto suele demorar un poco. Vamos a intentar crear nuestro propio efecto de sonido aquí. Vamos a crear, por ejemplo, un efecto de sonido de campana. Vamos a escribir campana aquí. Ya simplemente le damos a generar. Ahí no, nuestra creación está en cola. Si ustedes pueden observar, hay 4 usuarios usando la misma herramienta. O sea, ya bajamos a 3. Nosotros estamos en cola, tenemos que esperar. Tenemos que esperar. Porque hay 3 usuarios delante de nosotros que están creando también. Si ustedes pueden observar, ya el proceso ha comenzado. Si ustedes pueden observar, ya aquí se nos han creado 2 efectos de sonido. Tenemos la opción 0 y tenemos la opción número 1. Vamos a probarlo. Vamos a probar la opción número 1. Ya aquí, ya ustedes aquí pueden descargar su efecto de sonido. Si quieren descargar las 2 opciones, se descargan las 2 opciones. Vamos a darle a descargar la opción 1. Aquí nos da la opción de poder compartir ese efecto de sonido, ya sea en WhatsApp, en Facebook o en cualquiera de estas redes sociales que hay ahí. Yo voy a cerrar eso. Simplemente le voy a dar a descargar. Y de una manera sumamente fácil y rápido, ya nuestro efecto de sonido ha sido descargado. Esta es una página muy buena, mi gente. Aquí también en esta página podemos crear
eh, nuestra voz artificial de texto a voz. Aquí tenemos un generador de voz con inteligencia artificial. También tenemos un clonador de voz. Esta es una página bastante completa. Pues nada, mi gente, este ha sido todo el video. Si este video ha sido de tu agrado, espero que aporte dejando tu buen like, suscribiéndote al canal y será hasta el próximo video. Bye.